Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтерес зҵоу атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшала»-аҿы. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: акатоликцәа зегьы Қьырса аныҳәа азгәарҭоит. Агәыҳалалратә акциа ашықәс ҿыц аламҭалаз. Ашықәс ҿыц ауха Аԥсуа телехәаԥшра ишәыднагалоит зҭыхрақәа хыркәшарахь инеиуа афильм «Участковый Чечен» аҩбатәи ахәҭа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Агригориантә мзар инақәыршәаны акатоликцәа зегьы Қьырса аныҳәа азгәарҭоит ԥхынҷкәынмза 24 ауха. Анцәахаҵаҩцәа ауахәама иаҭааны ҳазшаз имҵаныҳәоит. Иԥшьоу апостол Симон Кананит ихьӡала иҟоу Римтәи акатоликатә уахәамаҿы аныҳәа иадҳәаланы имҩаԥган агәырӷьаратә литургиа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Кладбище бедной, тишина и покой. Пастухи скорей вставайте. Қьырса аныҳәа акатоликатә дунеи аҿы зегь реиҳа ихадоу ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Иара шәтәылак рҿы иҳәынҭқарратәу ныҳәак аҳасабала иазгәарҭоит. Уи амш аҽны имҩаԥыргоит иҷыдоу алитургиақәа хԥа. Мышкшагәа ауха анаҩс ашьыжь шаанӡа еиҭашьыбжьон. Иҳәатәуп иара убас амза 24 рзы акатоликцәа зегьы сочельник ҳәа изышьҭоу ачгара ишалаго. Иагьынҵәоит уи ауха ажәҩан аҿы раԥхьатәи аеҵәа анцәырҵлак. Анаҩс ауахәамахь идәықәлоит иааигәахо аныҳәа иаԥыларц азы. My сегодня празднуем тайну воплощения Христа. Тайну, которая показывает нам это, что Сын Божий принимает человеческое тело, чтобы стать одним из нас, чтобы нас таким образом искупить из рабства наших грехов. И этот праздник, он наполняет нас радостью. Он даёт нам веселье. Он показывает нам, что Бог не оставляет человека. Это месса, которое мы совершаем ночью, в полночь, она называется по христианской традиции мессой пастухов, потому что они первые слышат эту благую весть о пришествии Христа. Акатоликцәа зегьы Қьырса аныҳәа азгәарҭоит агригориантә мзар инақәыршәаны. Анцәахаҵаҩцәа ауахәама иаҭааны ҳазшаз имҵаныҳәоит. Ауха ишаанӡа иматанеиуеит. Иҟоуп аҵыхәтәанынӡа иаанымхогьы, аха аныҳәара нҵәаанӡа иаангыло иаҳа ирацәаҩуп. Анаҩс шьыжьнаҵы, амза 25 рзы рныҳәа иацырҵоит. Сонмы светлых духов в небеса поднялись. Традициала аныҳәа аҽны аҳамҭақәа еимырдоит, ажәаԥхақәа еибырҳәоит. Аԥсны иқәынхо акатоликцәа рыбжеиҳараҩык аҳҭнықалақь аҿы инхоит. Всех людей мира, всех буквально поздравляем с великим праздником, Рождеством Христовым. Желаем счастья, здоровья, мирного неба, весёлых праздников, счастливых детей и всего-всего самого лучшего, что может быть в Абхазии. Рождество — это, ну, праздник рождения и рождения Иисуса Христа. День рождения этого человека празднует весь мир. Уникальная личность. Вот, родился Иисус Христос, и мы сегодня в церкви празднуем этот день. Вот, и хотелось бы поздравить всех жителей Абхазии, может быть, кто-то нас будет смотреть и в России, с этим светлым праздником Рождество. Иисус в первую очередь принёс любовь и мир, поэтому желаю в этот день всем любви. Будь любовь в этом мире, будет спокойствие и мир. Акатоликцәа рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, уи еизнаго амилаҭқәа маҷым. Дара ирҳәоит, дарбан милаҭзаалакгьы ари аныҳәа ихатәык шалаигало. Радостью великой. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, ҳтәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсни Урыстәылеи ржурналистцәа реидгылақәеи рлахәыла Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Константин-иԥа Басариа. Ашәҟәыҩҩы ҳаԥсуа литература иалеигалеит аҩымҭа шьахәқәа, иара убри алагьы ирбеиеит ҳаԥсуа литература. Иааидкыланы ашәҟәыҩҩы иаԥиҵеит ароманқәа хәба, хыԥхьаӡара рацәала аповестқәа, ажәабжьқәа. Владимир Басариа иҩымҭақәа зегьы дызлиааз аамҭеи ижәлар зҭагылоу икәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәеи роуп изызку. Раԥхьатәи ироман иахьӡын «Иҵәаџьаа анылаҟәуа». Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Владимир Басариа иуацәеи иҭынхацәеи. Владимир Константин-иԥа иҵыхәтәантәи амҩахь днаскьаргоит ашәахьа, ԥхынҷкәын 27 рзы Аҟәа. Апандемиа иадҳәаланы, адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа ҳхаҿы иаагозароуп зегьы. Иаадыруазароуп акоронавирус иахҟьаны ҳауаажәлар рыԥсҭазаара ралҵра ҳара ҳтәылазы иштрагедиоу. Абас иҩуеит Санкт-Петербургтәи аԥсуа еилазаара ахантәаҩы Рауф Аиба. Атәыла анапхгареи, ажәлари, амчреи, аоппозициеи рыбжьара аицәажәарақәа мҩаԥыслароуп азакәан аҳәаақәа ирҭымҵкәа. Ҳара ҳтәыла иаарту тәылоуп, ргәы аартуп ҳажәларгьы. Ҳхымҩаԥгашьа иацклаԥшуеит адунеи аҿы. Ҳанбашьацәхнысло ҳәа иԥшуп аҳаӷацәа. Шәааи, еиқәҳархап ҳара ҳаԥсуара, ҳҳәынҭқарра, аҭагылазаашьа егьа иуадаҩзаргьы ҳәа иҳәоит Санкт-Петербургтәи ҳџьынџьуаа рхеилак аиҳабы. Ари ашәҟәы рнапы аҵарҩит Санкт-Петербург инхо ҳџьынџьуаа аӡәырҩы. Урҭ агәҭынчымра аадырԥшуеит ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы. Ашықәс ҿыц аламҭалаз агәыҳалалратә фонд «Вместе» алахәылацәа Аҟәа ашҭа хадаҿы имҩаԥыргеит акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа ирзеиҿкаан арлахҿыхратә программа, иара убас ирызшан аҳамҭақәа. Иазгәаҭатәуп аныҳәатә усмҩаԥгатә ишалахәыз раԥхьаӡа акәны аҳҭнықалақь иаҭааз ҳтәыла еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Ашықәс ҿыц ааира иазыԥшуп ахәыҷқәа зегьы, еиҳараӡак аҵаа бабадуи ирзааигәоу аҳамҭақәа. Ашҭа хадаҿы агәыҳалалратә акциа иалахәыз ахәыҷқәа рыбла ихубаалон агәырӷьара. Дара рзы аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи амультфильм афырхацәеи иаздырхиеит аинтерес змоу еиуеиԥшым аицлабрақәа, илахҿыху ашәақәа рыла иҭәыз апрограмма. Ахәыҷқәа активра аадырԥшуан, дара лахҿыхрала аҵаа бабаду изҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Иара убас ашықәс ҿыц иадҳәалаз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ожигаю плеч твои, укрой мишурою, как хорошо, что... Молодцы, здорово. Отлично, ручки. Агәыҳалалратә фонд «Вместе» имҩаԥнагаз акциа хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа анашанагәра дыргара, уи азхьаԥшра. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны афонд хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа аҵаа бабаду иахь асалам шәҟәқәа рҩит. Ашәҟәқәа зҩыз рахьтә аӡәгьы ҳамҭада даанымхеит. Ася Викуаԥҳа лысалам шәҟәы инақәыршәаны инагӡахеит лгәазыҳәара. Акьынџьасыр исиҭеит аҵаа бабаду. Уи бара баҳәозма, аҵаа бабаду иҿы асалам шәҟәаҿы иабырбама? Аиеи. Ахьӡ лзалыбҳәома? Аиеи. Илыхьӡи? Са илыхьӡысҵеит Рамина. Амина Зарандиаԥҳа лакәзар, Ԥақәашьтәи абжьаратә школ дҭоуп, аҩбатәи акласс аҟны дтәоуп. Ашықәс аҩныҵҟа схы бзианы имҩаԥызгон, убри азы аҵаа бабаду иҟынтә ҳамҭас саҳәон акьанџьа лол, лҳәоит Амина. Аҟәа дууп, Аҟәа шәҵоуп, амшын хықә аҿиара шьҭоуп, шәаԥыџьаԥла уи ҭаҳәоуп, хи аҵәала илаҳәо. Амина, ҳамҭас ибырҭеи бара иахьа? Кукла Лола. Лола, бара уи аҳамҭа акыр базыԥшызма? Ко. Избан акьанџьа Лола еиҳа дзыбгәаԥхо? Исгәаԥхо. Бзиа избо. Афонд «Вместе» хылаԥшра рынаҭоит аныда мамзаргьы абыда изызҳауа ахәыҷқәа. Иара аԥҵоижьҭеи шықәсыкгьы ҵӡом, аха ари аамҭа иалагӡаны 200-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацхыраара рырҭеит. Ачымазарала срыцхраауеит ахәыҷқәа, чымазахар, ахәшә ахәатәума, џьара игатәума, ачымазарала срыцхраауеит. Амаҭәала, афатәла ахәыҷқәа, нас ашкол ҭалара аныҟоума, аӡынра анааиуа ахәыҷ маҭәала деиқәыршәатәуп, иԥхоу изахәатәуп, аԥхынрагьы убас, амаҭәа, афатә, ахәшә. Афонд ашықәс ҿыц иадҳәалоу акциа раԥхьаӡа акәны имҩаԥнагеит. Уи инақәыршәаны 74-ҩык ахәыҷқәа рысалам шәҟәқәа рҿы изҳәоз ҳамҭас ироуит. Асалам шәҟәқәа ирҩыз ахәыҷқәа сара сышҟа иаарышьҭуан. Нас сара Facebook аҿы инҵаны уа ирбо, иаразнакы иргон асалам шәҟәқәа ирҩыз, ахәыҷы аӡәгьы ҳамҭада даанармыжьӡеит, рызегьы иаразнакы ҳара иаҳхәоит, ҳара иаҳхәоит ҳәа дара ргәы иаҳәоз, дара ирҭахыз ахәыҷқәа зыҳәоз зегьы аахәаны еиҳагьы иацҵаны ирзааргеит. Иахьа схәыҷқәа зегьы ыҟаӡамызт ара, иҟаз маҷын, егьыс 72 иреиҳауп ахәыҷқәа исымоу. Нас ачымазара хәыҷык ихҟьаны, ас иауз амшцәгьа ихҟьаны изымааз ыҟоуп. Зҳалшоз ала ҳамҭақәа ҳшеит, ирҭахыз зегьы, уи анаҩсгьы уажә ҳцоит, афатәгьы рзысшоит рызегьы еиԥшны, нас аныҳәа иаҭаху џьыс. Сима Бибиаԥҳа иазгәалҭеит аныҳәатә усмҩаԥгатә ишалахәыз раԥхьаӡа акәны ҳнықалақь ахь иааз ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа абри асалам шәҟәқәа анырыҩ, нас шәааи аиолкаҿы, Аҟәа аиолка ахада ахьгылоу, убра иаҳшоит, нас шәзеигәырӷьаша џьара аҵаа бабаду дҟалоит, асҭыԥҳа дҟалоит ҳәа анрасҳәа, иабаҟоу Аҟәа ҳәа исазҳәаз ахәыҷқәа ыҟоуп. Уи сара даара сгәы снархьит, Аҟәа шәмааӡац, ишәымоу, мамоу, Аҟәа ҳамнеиӡац, ихароума рҳәеит. Изҭахыз, изаауаз иахьа рызегьы машьынала ирышьҭаҵаны ишьҭны иааҳгаз ыҟоуп, дара рхала иааз ыҟоуп. Нас анацәа иахьа исарҳәан, иахьа изыцәомызт, ргәы хыҭ-хыҭуа изԥшын, дара рзыҳәан ари ныҳәа дууп. Афонд «Вместе» ахаҭарнакцәа анаҩсгьы ргәы иҭоуп ахәыҷқәа рыцхраара, ирылшо зегьы аҟаҵара, урҭ еснагь рхы-рҿы рхаччаларц азы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абар шьҭа мызки бжаки ҵуеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра аоператор, арежиссиор қәыԥш Михаил Братухин акомедиатә фильм «Участковый чечен» аҩбатәи ахәҭа аҭыхра напы аиркижьҭеи. Ари афильм актәи ахәҭа ҵыԥх ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Аҩбатәи ахәҭа иазыԥшу зегьы ашықәс ҿыц ауха Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иахәаԥшырц алшара роуеит. Актиорцәа дрыҿцәажәеит сколлега Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Андрюшка! Аниута, атәыҩақәа, хымжәа атәыҩақәа. Ех, уара алаф уҳәоит, сара. Андрюшка, я тебе заяву припомню. А, Маша! Уара уаангылышь, уара! Я тебе Андрюшка покажу. Быстро сел в машину. Лоботряс. Акомедиатә фильм «Участковый чечен» ахәаԥшыҩцәа раԥхьаӡа акәны идырбан ҵыԥх ашықәс ҿыц ауха. Аусумҭа иацу ахәмарреи аччареи ахәаԥшыҩцәа маҷымкәа иаднаԥхьалеит, уи инаҷыдангьы ахәшьара бзиа арҭеит. Афильм аус адырулоит Аԥсуа телехәаԥшра аоператорцәа Џьамбул Чхапелиеи Михаил Братухини. Дара иаҳхысуа ашықәс азы аусумҭа аҩбатәи ахәҭа аус адулара иаҿуп. Афильм аханатә иалахәыз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи роуп шамахамзар аҩбатәи ахәҭаҿгьы арольқәа назыгӡо, аха уажәшьҭа урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп иҿыцу афырхацәеи актиорцәеи. Урҭ дыруаӡәкуп Нина Мхитариан. Лара ҳаиҿцәажәараҿы илҳәеит раԥхьаӡа акәны акино аҿы лыҽшҭылхуа. Бзиара бымаз, Нина. Бзиара убааит, Ахра. Сымбеижьҭеи еиҳа-еиҳа быԥшӡаха балагеит. Ахра, абри алафҳәара уанбаҟәыҵуеи уара? Сара слафӡом, Нина. Сгәы иҭоуп сҿы иасырҳәо. Уахгьы-ҽынгьы сгәы бҭоуп. Саҭамзааит, аха угәы иҭои? Уи аҳәара ара иаҭыԥым, насгьы макьана изаацәоуп. Уццакы, уццакы, аамҭа уцәымцааит, Ахра. Аиаша азыҳәан раԥхьаӡа сшәеит, избанзар сара уаанӡа афильмқәа рҿы нас ахаангьы сыҽҭысымхӡацызт, аха нас иара иҳаиҳәеит, ҳбывагылоит, ибыҵаҳҳәоит иҟаҵатәу шыҟаҵатәу, насгьы сара еилыскаауан уи аҭакԥхықәра ду шацу, иара ихәмартәуп, актиортә ҟазара аарԥшыроуп аҟнытә, нас дансыдгыла, сақәшаҳаҭхеит, абыс аҭыхра ҳалагеит. Ақыҭанхаҩ ӡӷаб лроль насыгӡоит, иара убра афильм аҿы ицәырҵуа аимак-аиҿак зегьы зыхҟьо лара лоуп ҳҳәар ҳалшоит. Ус амаӡақәа зегьы ааҳарӡом, уи ашықәс ҿыц ауха ижәбарц шәылшоит. Лареи сареи ҳаиԥшуп, мамзаргьы ҳахьеиԥшым ыҟоуп ҳәа ишьақәырӷәӷәаны исызҳәаӡом. Ус, аҭыхра ҳаналага, уи иаразнак иҳазҭымхӡеит, знык, ҩынтә, хынтә, аха уи шынасыгӡаз атәы сыздырам, егьырҭ шәазҵаар, уи урҭ ишәарҳәап. Афильм «Участковый чечен» актәи ахәҭа аасҭа аҩбатәи еиҳа еиҳахоит. Иахьазы аҭыхратә гәыԥ аҵыхәтәантәи аепизодқәа аус рыдырулоит. Ароль хада наигӡоит Џьамбул Чхапелиа. Иара ақыҭа дахылаԥшуеит, ацәгьоура ҟазҵо рыԥшаара инапы алакуп. Ҳазегь ҳазҿу аԥышәароуп макьана. Уи, ишԥарҳәо, Баграт Шьынқәба иҳәон еиԥш, абри исыҩуа ауаҩы дамыԥхьозар изысҭаху исыҩуа ҳәа. Иашоуп, ҳара иҭаҳхуа ауаҩы дамыхәаԥшуазар, уи ҳа иаҳзынхеит ауп. Егьырахь ҳара абри ауаҩы изнагара ҳҭахуп, алаф, нас агәалаҟазаара бзиа. Абри ауп еиҳарак нас. Хықәкыс, уи сара бзиа избон схаҭа, иара Миша Братухин ианиҩуаз, аԥхьа ҳа ҳалагеит икьашқәа рыла, абас, ижәбахьазар, Facebook аҿы иҭаҳҵон. Нас абас хәыҷы-хәыҷла ҳаланагало, ҳаланагало, иахьа абранӡа ҳаиуп. Ҳахьынӡааихьоу макьана исыздырам, аха ҳазҿу ус ҳгәаԥхоит ажәакала. Хәыҷык ҳахьеиԥшоу. Занааҭла ҳаиԥшӡам иареи сареи, аха хәыҷык ҳаиԥшуп, ус ҟазшьала дтәатәацәоуп. Уи иара имаҵураҿы ус даҟамзароуп, иара сфырхаҵа, избанзар, иара амилициа рҿы аус иуеит, иаҳа илашәырцәгьаны, иаҳа ҽакала дыҟазароуп. Афильм аҿы ахҭысқәа рҿиоит ақыҭаҟны, аха аӡәгьы дымгәаарц азы ақыҭа ахьӡ ԥсахын. Багмаран ақыҭа иҭаҳхит, аха ахьӡ ҳаԥсахит, избанзар, аӡәгьы дымгәаарц азыҳәаны, абас ахьӡ ҳхәыцит, Кәымпыл Кәаԥ ахьӡ ҳҵеит. Избанзар, уажә иаҳҳәап, ма Ԥақәашь, сара Сԥақәашьтәиуп, иахьӡысҵар ауан сара, аха нас Ԥақәашь сыдагьы ауаа нхоит, усами? избан Ԥақәашьӡа алихи, мамзаргьы даҽа қыҭак, убри азыҳәан аӡәгьы дымгәаарц азыҳәан, нашана иҟаҳҵеит. Акомедиатә фильм «Участковый Чечен» аҿы дыхәмаруеит Ахра Кәарҷиагьы. Иҟаз ахаҿсахьоуп уажәыгь иҟоу. Нас иара хәыҷык, ишԥасҳәари, аиҳабы, аиҵбы уиаҟара изымдыруазшәа дыҟоуп иара ахаҿсахьа иаасзыԥшу. Макьана азыҳәан зынӡа ихыркәшаӡам иара аҭыхрақәа. Иҭаҳххьоу рыла иҟазшьа шыҟац иҟоуп, иҽимԥсахӡац. Аҩбатәи асезон аҟныгьы убас ихы ааирԥшуеит. Убраҟа ишаауаз убыс ауп, абзиабара асцена ацлеит аҩбатәи асезон аҟны. Нас абзиабара уи, абзиабара дасу, абзиабара шԥааирԥшуеи, иара ишиныруа, ари абзиабара иареи, ижәаҳҳәап, афильм аҟны иҭаҳхуаз усоуп актиорцәа шыҟоу. Иугәалауршәоит бзиа иубо ауаҩы, бзиа иубо аҭыԥҳа улызхәыцны убас ахаҿсахьа аалԥшуеит, нас иаҳа иуқәманшәалахоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Иҟами, иаҳԥылалоит ус еиԥш иҟоу ахаҿсахьақәа аԥсҭазаараҿы. Аиҳабы, аиҵбы дыззымдыруа ҳәа ус рҳәалоит, нас иааӡам ауаҩы ҳәа. Убас еиԥш иҟоу ихаҿсахьа аарԥшра сара исықәшәеит. Ганкахьала, нас, ицәгьазар ҟалоит, ауадаҩрақәа ацзар ҟалоит, аҽакуеит, аха абри иазгәасҭарц сҭахуп, нас, ари атеатри акинои еиԥшӡам зынӡаск. Атеатр аҟны уи даҽакала иҟоуп, акиноаҿ даҽакала ухы алԥшроуп. Саргьы уамак аԥышәа сымаӡам акино аҭыхраҿы. Џьамбул Чхапелиеи Михаил Братухини афильм аҭыхра рнапы аларкаанӡа еиуеиԥшым игәырҿыхагоу авидеороликқәа ҭырхуан, асоциалтә ҳақәа рҿы иҭаргалон. Уи ахархәаҩцәа рыбжьара ахәшьара бзиа аиуит. Анаҩс Михаил Братухин изцәырҵуеит аидеиа зхронометраж маҷу афильм аҭыхра. Фильм сам по себе — это дорогое удовольствие, поэтому в прошлом году мы практически снимали, не имея ничего. У нас была только одна камера, у нас были большие технические проблемы. В основном это было связано со звуком, но в прошлом году нам очень сильно в этом помог всеми любимый наш заслуженный артист Абхазии Артур Лакрба. В этом году мы получили небольшую финансовую поддержку от Управления культуры. Хотелось бы их, конечно, поблагодарить за это. Во второй части история разворачивается у нас более масштабно. Участковый Чечен у нас попадает в новые приключения. Если в прошлом году он искал пропавшую корову, вот эту Анюта, которая пропала, в этом году он ищет наиболее ценную пропажу. Не буду говорить, что пропало. Также хотел бы поблагодарить руководство АГТРК за предоставленное эфирное время 31 декабря. Напоминаю, что 31 декабря «Участковый Чечен» будет транслироваться по абхазскому телевидению. Афильм аԥсышәала ицәажәоит, аусумҭа аҭыхраан ауадаҩрақәа шыҟазгьы, урҭ ириааины ргәы камыжькәа рус анагӡара рнапы алакуп. Уи аҿы ацхыраара рырҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭа. Сынтәа Михаил Братухини Џьамбул Чхапелии акультура усбарҭаҿы иаҳзааин, абас аҭыхра аҩбатәи ахәҭа ҭаҳхыр ҳҭахуп, ацхыраара ҳәа акыр шәаҳзыҭома ҳәа ианҳазҵаа, ақалақь ахада дақәшаҳаҭхеит. Ацхыраара уамак акәымзаргьы, ацхыраара хәыҷык раҳҭеит. Иара убас, иара акультура усуцәагьы иалахәуп уи аҩбатәи ахәҭа. Са схаҭа сакәзар, идуум ароль сықәшәеит, иџьбароу аԥҳәыс лроль сықәшәеит. Исылшо, исылымшо, уи шьҭа ахәаԥшцәа шәара ишәҳәозар акәхап. Егьыс, даара угәы иахәартә иҟоуп дара ргәацԥыҳәан русура, рыҳаҵы-ҳаҵра, рылақәа цырцыруа, иҟарҵо убыс агәаҳәа рыман иҟарҵоит, гәыкала иҟарҵоит, угәы шьҭырхуеит. Иара сара ахәмарра, иара убри афильм аҿы аҽалархәра сгәы иҭаӡамызт, аха дара ргәацԥыҳәа, дара ргәаҳәа анызба, саргьы уахь сҽалазгалеит. Сара сгәы иаанагоит, ахәаԥшцәа ргәаанагара рҳәоит, иргәаԥхозар, сгәы иаанагоит ахԥатәи ахәҭагьы ҳаԥыхьаҟа ишьҭырхуа. Афильм «Участковый Чечен» аекран ахь ицәырҵуеит ԥхынҷкәын 31 рзы аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Уи аиҿкааҩцәа агәыӷра рымоуп ахәаԥшыҩцәа иргәаԥхап ҳәа, уи инаҷыдангьы агәалаҟазаара бзиа рзаԥнаҵап ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аӡын аамҭазы асы рацәак иауам. Ақыҭаҿы иауагьы рацәак ишьҭахозаргьы, аҳҭнықалақь аҿы лассы-лассы иубом. Ԥхынҷкәын 24 рзы илеит раԥхьатәи асы. Уи зегьы агәалаҟазаара шьҭнахит. Асы аԥсабара зегьы шкәакәа маҭәала еиланаҳәеит. Хәыҷи дуи зегьы аргәырӷьеит. Уԥсабара сыбла хнахуеит, иулоуп уара сыԥсы. Умшын еиқәа абжьы еиҳа, исыцку уара узы. Са сыԥсадгьыл хәыҷы, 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 са сыԥсадгьыл хәыҷы. Ацҳа еиқәоуп схала сыҟоуп, ужәҩанахь сара сыԥшоуп. Сара умза лашьа исыԥхоит, сара ушьхақәа сыхьчоит. Тәыла хәыҷ, шаҟа уԥшӡоузеи, зегь уреиҳәми сара сзы. Угәыдыскыло ишԥасҭахузеи, мамзар иугар сара сыԥсы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Сариа Кәарцхьеиԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.